Pau. Iya, itu. Iya. Cuma boom, zap, apa zap, zam. Bam. Sampai anak karyawan gua juga ngomong begitu, anaknya karyawan Gen Z. Iya. Pak, bapak nggak ini? Bapak zam gitu. Apa sih zam, boom. Apa sih lo? Gitu. Tapi ya, namanya juga kita kan bikin aja ya. Iya. Jadi sama kayak podcast mas lah, dari podcast doang, terus tiba-tiba udah mulai tuh potongan yang kecil-kecilnya, yang pendek-pendek di YouTube. Terus lama-lama punya talk show sendiri. Iya. Nah talk show sendiri tuh nggak masuk Spotify. Kita mirroring. Oh mirroring tetap audionya. Yoi. Oh Mirroring tetap. Itu awal-awal episode ada gue aja tuh ya. 4 episode awal kan. Yang mana ya? Yang di ruang tamu. Oh iya. Ya kan pertama kan bini-bini lu dulu. Iya benar. Ya kan? Benar. Terus di syutingan itu tuh gua tuh ada gua. Benar. Abis itu Sal Priadi dulu. Sal Priadi baru gua. Lupa gue men. Iya. Gitu tuh. Wancoy masuk. Wah. Kurang yang nonton. Gua ngeliatnya gini. Ini orang emang harus ada yang mancing.